שפת אמת זאגט א אנדערע מאמר, א מורא'דיגע מאמר אז ישיר ישראל, א מאמר נורא נוראות זאגט דער שפת אמת, וואס הייסט אז ישיר ישראל? פרעג ווי איז משה רבינו דא אין בילד? ביי שירת הים שטייט אז ישיר משה ובני ישראל. ווי איז משה רבינו? פארוואס שטייט נישט משה רבינו? זאגט דער שפת אמת א מאמר נורא נוראות, ווי איז משה רבינו? פארוואס שטייט נישט משה רבינו? זאגט ער אז ישיר משה דארטן ביי שירת הים איז געווען פארן חטא העגל, פארן חטא העגל איז אז ישיר משה ובני ישראל, משה רבינו גלייך מיט בני ישראל. זאגט ער אבער נאכן חטא העגל איז דא מען תשובה געטוהן א בקשה בעלי תשובה און דא עומדים אין צדיקים גמורים יכולין לעמוד, א מענטש ווערט אזוי הויעך נאך א הרהור תשובה ממילא האט משה רבינו שוין נישט געקענט אריינגיין דא אין פסוק כביכול כביכול אזוי טייטשט עס שפת אמת וואס טייטש וואס ווערט מיט א מענטשן מיט א הרהור תשובה ער זאגט א מורא'דיגע מאמר די וואך די דברי ישראל, א מאמר אויך קענסט גארנישט ארויסזאגן פון מויל, ער זאגט דארטן זאת חוקת התורה, וואס זאגט רשי? זאת חוקת, לפי שעשו תמימות העולם מונין את ישראל מה טעם יש בו? זאגט ער שטייט חוקת שטייט הטריפני לחם חוקי, וואס הייסט לחם חוקי? חוקי הייסט פרנסה, עסן, עסן! לחם חוקי! זאגט ער שטייט אין זוהר הקדוש ישראל מפרנסין לאביהם שבשמים, ישראל מפרנסין לאביהם שבשמים, דער מענטש גיט כביכול חוק פארן רבונו של עולם, כביכול ער גיט לחם חוקי פארן רבונו של עולם, זאגט ער זאת חוקת התורה, ווייסט ווען האט דער רבונו של עולם כביכול די לחם, ווייסט ווען? זאגט רשי ווען השטן ואומות העולם מונין ישראל, ווען דער יצר הרע פייניגט דיר אויף די אויגן דעמאלט און די ארבעטס מיט זיך דעמאלטס איז חוקת התורה כביכול, דעמאלטס איז חוקת התורה כביכול כביכול דעמאלטס איז רבונו של עולם עסט כביכול דעמאלטס איז זיינע פרנסה ווען לפי שהשטן ואומות העולם מונין ישראל ווען דער שטן פייניגט דיר און דו ביסט זיך און ביסט לוחם. ובשעת השטן ואומות העולם מונין ישראל דעמאלטס איז חוקת התורה, אויף דעם ביסטו אראפגעקומען אויף די מינוטן ביסטו אראפגעקומען אויף די וועלט אויף דעם איז חוקת התורה, ברענגט ער דארטן אונטן פון זיין זיידן ר' חצקל קוזמירער אז דער וואס ער מיינט אז היינט נישט איז שוטה גדול ער שרייבט אויף אים געפערליך פארקערט היינט אינעם הסתר פנים ווי גרויס דו ביסט זאת חוקת התורה ווען ווען השטן ואומות העולם מונין את ישראל ווען השטן ואומות העולם מונין את ישראל דעמאלט זאת חוקת התורה. ער ווייסט דארטן די בעל התניא ברענגט די גמרא זאגט שית אלפי שנה בעלמא 6000 יאר איז די וועלט וחד חרוב דער זיבעטער חרוב פרעגט די בעל התניא אזוי שרייבסטו אויפן יום אלף השביעי איז יום שקילו שבת אלף השביעי אויף דעם ווארט מען שקילו שבת חרוב דאס הייסט חרוב? זאגט ער יא ווייל דעמאלטס וועט שוין נישט זיין קיין יצר הרע ביים רבונו של עולם הייסט עס חרוב ווייל אזוי איז חוקת התורה נאר ווען ס'איז דא א יצר הרע און מ'איז לוחם די בחור וויינט אזוי אויף די נסיונות ער פארשטייט נישט דעמאלטס איז חוקת התורה עס שטייט פון גרויסן מגיד פון מעזריטש ער זאגט אז די גמרא זאגט בראתי יצר הרע בראתי לו תורה תבלין וואס הייסט תבלין? ס'איז דא א טשונט און תבלין די פעפער צום טשונט וואס איז די עיקר די טשונט צו די פעפער? די עיקר איז די טשונט איך פארשטיי נישט זאגסטו די תורה איז נאר די פעפער? די תורה איז די פעפער און די יצר הרע איז די עיקר? זאגט דער מזריטשער מגיד יא, דער רבונו של עולם זאגט די עיקר ביי מיר די יצר הרע אז נישט כ'האב גענוג מלאכים אויבן, כ'האב דיר באשאפן נאר וועגן די נסיונות, נאר כדי זיך קענען האלטן מיט די נסיונות האב איך דיר באשאפן תורה תבלין זיך קענען האלטן מיטן יצר הרע, אבער די עיקר ביי מיר די יצר הרע איז דאס חוקת התורה איז ווען מען עשו תמימות עולם מונין את ישראל בוי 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 ער ווייסט דא א גאנץ די בת עין זאגט די וואך ער זאגט אז וואס איז געווען ביי משה רבינו אונז האבן נישט קיין השגות ווער קען האבן השגות משה רבינו וואס איז געווען ווען מיר זאגן אז קול אריה האט געזאגט ביי רב דרבן האט ער געוויינט פרשת חוקת אז הלוואי זאלן אונז האבן ביי יציאת נשמה די כוונות משה רבינו האט געהאט ביי שלאגן דעם שטיין. איינער האט השגות געווען ביי משה רבינו? הלוואי זאלן אונז האבן ביי די יציאת נשמה השגות די כוונות משה אבער זאגט דא אזא איינס שטייט דא ידיעה ס'איז דא צען דעות אין ראשונים וואס איז געווען דא די חטא אור החיים שמועסט זיך ארום אור החיים הקדוש זאגט ער דעת הרמב ם איז וואס איז געווען די חטא ווייל ער האט געזאגט שמעון האמורא מ'טאר נישט אזוי רעדן צו אידן. אין דרשות הרן שטייט אפילו דאס איז געווען די מצב פון כלל ישראל, אבער צו א כלל טאר מען נישט זאגן אזא ווארט, צו א כלל טאר מען נישט זאגן די ווארט אמורא. גייט די בת עין א טריט ווייטער, וואס איז געווען די חטא ווייל ער זאגט שמעון האמורים? זאגט די בת עין א טריט ווייטער, וואס איז געווען די חטא? משה רבינו האט געהאלטן אז די אייבערשטער האט מיר געהייסן ודיברתם אל הסלע רעדן צום שטיין, מיין דיבור איז שוין פגום, ווייל איך האב געזאגט שמעון האמורים, מיין דיבור וועט שוין נישט העלפן. גייט ער א טריט ווייטער איז וואס איז געווען די חטא? ווייל די ערשטע יסוד פון א אידן אז מיט איין הרהור תשובה ווערסטו באנייט אינגאנצן האסטו אויב אזוי יא געקענט רעדן פארוואס האסטו נישט גערעדט וואס איז געווען די חטא? ווייל די יסוד פון א אידן איז אז מיט איין הרהור תשובה ווערסטו באנייט אינגאנצן ביסט א נייער מענטש אינגאנצן לאז דיך אפ פארשטייסט לאז דיך אפ מיט אלע מעשות ער ליגט דארטן איך בין א חוטא ביסט נישט קיין חוטא משה רבינו האבן נישט קיין השגות לימוד פאר אונז האסט גארנישט געזינדיגט מיט א הרהור תשובה ביסט געווארן באנייט אינגאנצן וואס דרייסטו אין קאפ? ביי אונז רעדט זיך אויס, זאגט משה רבינו האבן נישט קיין השגות בכלל. און דאס איז געווען די חטא ווייל א מענטש דארף וויסן מיט א יראת תשובה ביסטו באנייט אינגאנצן. אבער ווי די שפת אמת זאגט ביסט נאך העכער פון פריער. נאך העכער, זאגט משה רבינו קען נישט אריינגיין אין דעם פסוק, אז ישיר ישראל על יבערני, משה רבינו קען נישט אריינגיין אין דעם פסוק אינגאנצן. כביכול. איך בעל התניא האט געזאגט אז ווען אז מען זאל וויסן ווי די אייבישטער האט ליב תשובה, אביסל א שארף ווארט, עס טאר מען נישט זאגן אינדרויסן אבער דא רעדט מען דאך מיט ירא שמים, ער זאגט אז מען זאל וויסן ווי די רבונו של עולם האט ליב תשובה, וואלט מען געלאפן זינדיגן אויף תשובה צו טון, די אייבישטער האט ליב תשובה, זאגט ער, זאגט ער אבער דעמאלטס וועט עס נישט ארבעטן, פארוואס וועט עס נישט ארבעטן? ווייל עכטע וואשי ואין מספיקים בידו, עכט והאמת איז דו קענסט נישט תשובה טון, עכטע וואשי, זאגט ער אבער טאמער איין האלבע וועג איז שוין געמאכט, גיי ווייטער וואס בלייבסטו דארטן? ווי זאגט די ישמח ישראל, שטייט רוצה בתשובה, שטייט נישט מתרצה בתשובה, רוצה פשוט האט ליב תשובה, וויל תשובה. א תלמיד פון רמ מפאנו, לרנן, שרייבט דארטן, שטייט גדולה תשובה שמגעת עד כסא הכבוד, זאגט ער א מורא'דיגע ווארט אז די גאנצע בריאה איז געווען, ווי פון ווי קומען אונז אלע נשמות, פון ווי קומען אונז? מתחת כסא הכבוד, ווי דער רבונו של עולם וויל, דאס איז חפץ אלוקי ונאמן, אז דער מענטש ער קומט אראפ פון אונטערן כסא הכבוד און ער זאל אנקומען אויפן כסא הכבוד, דא רעדט מען מיט א בענקל, איך האב נישט קיין השגה וואס די כסא הכבוד איז, יא? קען איך ווי דער רבונו של עולם וויל ער זאל אראפקומען פון אונטערן כסא הכבוד, ער זאל ארויפקומען אויפן כסא הכבוד, און ווי אזוי? דערפאר האט ער מיטגעשיקט א יצר הרע, ממילא ער האט תשובה טון געטון אויפן כסא הכבוד, ער זאל אנקומען אסאך העכער. פארשטייט וואס עס טוט זיך דא? אונז זעמער ווערד מורא'דיג. קיצור, ס'לוינט זיך תשובה צו טון, נו, ס'איז א גוטע ביזנעס תשובה. אבער חלילה וחס נישט זינדיגן, אבער תשובה טון איז א גרויסע זאך. דאס איז צדיק די עיקר לימוד פון אפר הפרה, ווייסטו וואס ס'איז? אפר! ס'איז גארנישט מיט נישט! דאס קענסטו נאך נעמען פארדעקן עפעס פארשטאקן אפר, אפר איז גארנישט, ס'איז גארנישט! ער איז יעצט מטהר רבבות אלפי ישראל די פרה אדומה איז די אפר, א לימוד פאר מענטשן וואס נישט זאגן איך בין אפר איך בין גארנישט ווייל דו קענסט נאך איך ווייס נישט וואס ווערן, דאס איז געווען דערפאר איז געווען פרה אדומה זאגט ער דאס איז די לימוד פון אפר, ווי טענה'ט דעם לשון זיינע? איז דער לשון פון שפתי צדיק איך שרייב ועיקר הלימוד מאפר הפרה דלאחר כל המעשים שנשרף ונכלה לגמרי עד שנעשה אפר ואין הוה אמינא שיהיה עוד מזה מה זה אפר נעשה כל העניין שמטהר כל הטמאים ואלפים מישראל שנטמאו יש להם טהרה על ידי האפר הזה כמו כן יש לכל אחד מישראל לחזק את עצמו ושלא לייאש את עצמו וידע שיש לו תקנה פארשטייט? נאר פון איין זייט דו ווייסט זאגט דער ראדזינער זאגט א פארוואס א מת איז אבי אבות הטומאה? הא? די ערגסטע טומאה איז א מת, פארוואס? ווייל ער האט נישט קיין האפענונג. כ'מיין פאר די לעבעדיגע מתים דא. עס מיינט ער האט נישט קיין האפענונג, איך וויל נישט זאגן. די ערגסטע טומאה דאס. יעצט רעדט זיך איין, ער פילט זיך אין הר הזיתים, ער זעט שוין די נוסח המצבה זיינע, ס'איז אבי אבות הטומאה. נאר די התחזקות, די התחזקות מיט א געשריי צום אייבערשטן. דאן דא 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 די דא די דא דאם באם בא באם די דא די דא די דא דא דאם. ער זאגט דער תפארת שלמה, דער תפארת שלמה זאגט די וואך אני בתורה מתקיימין אלא בשמים מתעצמו עליו. זאת התורה אדם כי ימות באהל ווייסט ער זאגט וואס הייסט מענטש ממית עצמו עליו זאגט דער תפארת שלמה אז א מענטש וויל לערנען ער ווייסט מען דארף לערנען אבער ער איז דאך אזוי פארנומען אזוי פארנומען אזוי צונומען און טאמער נישט איז נאך גענוג נאך דא קאמפאט אויף אלע זיבן זייטן איז ווי אזוי וועל איך זיך זעצן לערנען זאגט דער תפארת שלמה א פשוטע עצה. אין דברי תורה מתקיימין, זאגט ער, מען האט נאכנישט געהערט אזא זאך, אבער אז ס'וועט זיין, אויב ס'האט טאמער ס'פאסירט אזא זאך, א וואס? אז ס'הייבט זיך אויף א מת פון מצבה פון הר הזיתים, ער געט זיך א הייב אויף, מ'האט אים באפרייט אויף איין טאג, איין טאג! איין טאג קענסטו געבן אבער קומסט צוריק, פו, וואס וואלט ער געטון אין דעם טאג, הא? האט ער נאר געלערנט, האט ער איינגעפאקט נאר לערנען, האט נישט געוואלט אבער די וועלן דערציילן פעטע נייעס, איך בין יעצט אין איראן א טיל, גארנישט גיי נישט אין קאפ, וויל נישט גארנישט נאר לערנען, אלע טשיקאווע גארנישט נאר תורה, זאגט דער חץ ארויס ער ווייסט ער דארף צוריק גיין גלייך נאכן טאג יא? זאגט ער אין דברי תורה מתקיים אלא משמים מתעצמו עליו, דו ווילסט זיך זעצן לערנען זאלסטו וויסן אז דער טאג דער טאג האט מען דיך ארויסגעלאזט פון הר הזיתים. צו פון הר המנוחות, דער טאג און דארפסט זיך דו האסט נאר דעם טאג, ממילא עסטו אריינכאפן עסטו זיך בעסט זעצן לערנען, ווייסט ער זאגט אויף א טאג, דא די בחורים קען מען זאגן אפילו אויף א שעה, נעם שעה וואס דו זעצט זיך אוועק לערנען, אמנם ידעתי די עולם האט א סדר פון פיר שעה, אבער אבער ארום און ארום, איר פארשטייט די שעה וואס דו זעצט זיך אוועק לערנען צו די גמרא, געדענק מען האט דיר יעצט ארויסגעלעקט פון הר הזיתים. און ס'איז צייטווייליג אויף א שעה צוויי נאך ארויסגעלאזט, מילא האסטו גוט אריין, אלא מאי זעסט דאך צוויי שעה ביסט געבליבן לעבן, זעסט נישט די תכריכים, דאנק דעם אייבערשטן, זיי ממשיך, אבער אבער אין דברי תורה מתקיימין אלא משמים מתעצמה עליו, ווייל ווי זאגט א צבי, ער זאגט אז אדם כי ימות באוהל, דא הייסט אוהל, וויאזוי הייסט אוהל, ווען שלמה המלך רופט אן אין קהלת האדם הולך. אל בית עולמו, דא איז א אוהל, דער ווייסט הייסט אוהלים, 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 א שאטע, דאס איז אוהל, אויבן איז בית עולמו, ווי ביסטו משקיע? גיי זעץ זיך אוועק ביי די גמרא דארטן משקיע זיין בית עולמו, דארטן אל בית עולמו. חפץ חיים זאגט אז ווען א בחור זעצט זיך אוועק לערנען, א איד זעצט זיך ברענגט ער ברענגט א שמעתי בשם גאון אחד, ברענגט אין אהבת חסד, שמעתי בשם גאון אחד, א איד זעצט זיך אוועק לערנען, דארף וויסן דריי זאכן, אז ס'איז דא נאר ער איז די איינציגסטע מענטש אויף די וועלט, נאר דער רבונו של עולם מיט אים, און ממילא איז נאר אויף זיין תורה שטייט די וועלט, די צווייטע זאך אז ער האט נאר איין טאג צו לעבן, און נאר אין דעם טאג ווענדט זיך, און די דריטע זאך אז ס'נישטא נאר די בלאט גמרא, מען ווייסט אז ר' ברוך זעצט זיך לערנען, קומט אים ארויף דא ער ווערט אין א כולל שס פלוצלינג, וואס דו ווילסט דא, אינמיטן ווערט א כולל הוראה אפילו, הלכות, וואס דו ווילסט, זעצט זיך אוועק, נישטא נאר דער בלאט און נאר איך בין אויף די וועלט, נאר נאר דער רבונו של עולם מיט מיר, און נאר דער טאג. ער ברענגט א שמעתי שם גאון אחד, און דארטן טייטשט דער חפץ חיים, אז דאס איז די טייטש, וואס טייטשט שוין חפץ חיים, ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, וויאזוי מאכט מען דאס? די עצה איז והיו הדברים האלה אז ס'איז נאר דא דער בלאט, אשר אנכי מצווך נאר דו ביסט דער איינציגסטער, היום נאר דער טאג. אזוי זעצט מען זיך לערנען. זאגט די תפארת שלמה, נשמיים מתעצמו עליהם. ער דערציילט ס'איז געווען א גרויסע גביר אין חוץ לארץ און געהייסן אייזיק פערי, אייזיק, רבי אייזיק פערי האט ער געהייסן, א גרויסע גביר, ער האט ארויסגעגעבן ס'איז דא די אבני נזר די אמעריקאנער דריק, שם משמואל טאמער דאס איז געווען זיין, דער אייזיק פערי האט געקלינגען אמאל צו עפעס א מרביץ תורה אין בני ברק א ידיד זיינע, און ער האט אים מודיע געווען ער קומט יעצט צוריק פון דאקטאר, און לא עלינו ולא עליכם, פאר אלע אראבער. מ'האט געטראפן ביי אים זייער נישט גוטע זאכן, ער דארף אנהייבן צו אריבערגיין טיפולים, טריפטמענט, ער דארף אריבערגיין, און בד בבד זאגט ער אים אויפן זעלבן טעלעפאן אז ער וויל קובע זיין מיט אים א חברותא איינמאל א וואך אויפן טעלעפאן. שוין. מ'האט קובע געווען טאקע א חברותא איינמאל א וואך האבן זיי געלערנט אויפן טעלעפאן. די שטוב פון דעם אייזיק פערי זיין שטוב דערציילט. אז דער אזיק האט אויף דעם טעלעפאן נישט מוותר געווען יעדע וואך מסירות נפש, דער איז צוריק געקומען פון די טיפולים, פון די כעמאטראפיע צוריק געקומען געווען א שמאטע, אבער די טעלעפאן האט נישט מוותר געווען, געלערנט די שעה מיט דעם טעלעפאן אין זיין לעבן. שוין. למעשה איז אריבער, ער איז אוועק, פאר א גוטע פאר יאר, חודש חשוון איז ער אוועק, מען האט געברענגט די ארון דא קיין ארץ ישראל, מען האט אים געלייגט דא אין קרית שאול אין תל אביב, אין תל אביב, ניין ניין, איז נאכגעגאנגען די לוויה, עשירים, נגידים, ושיעי עם, און בעלי בתים חשובים דפה, און בתוך תוכם איז אויך מיטגעגאנגען דער מרביץ תורה דער חברותא זי לערנט מיט אים אויפן פעלעפאן. ס'איז געקומען דארטן אין קרית שאול האט מען גענומען דארטן מען האט געדארפט פארדעקן, נעמט דאך יעדער איינער די לאפעטע מיט זאמד און זאגט והוא רחום יכפר עוון, פארדעקט, והוא רחום יכפר עוון, און דער חברותא וואס האט געלערנט מיט אים אויפן טעלעפאן האט אויך גענומען די לאפעטע והוא רחום יכפר עוון. שטענדיג נאך סתימת הגולל ווייסט ער די עולם צושפרייט זיך, אבער די גאר נאנטע בלייבן ארום דעם קבר. איז דארטן געבליבן די גאון דער עולם האט זיך שוין ארויסגעגאנגען אפאר נאנטע געבליבן ארום דעם קבר, זיי הערן פלוצלינג א פעלעפאן קלינגט פון קבר, כאפט א ציטער, א פעלעפאן קלינגט פון קבר? דארף כאפן א ציטער ווען א פעלעפאן קלינגט אינמיטן שמונה עשרה, אבער זיי האבן געכאפט א ציטער א פעלעפאן פון קבר קלינגט. קיצור מה נתברר הדברים, אז ווען דער חברותא וואס האט געלערנט מיט אים אויפן טעלעפאן ווען ער האט גענומען די לאפעטע און געזאגט והוא רחום יכפר עוון איז אים ארויסגעפאלן די פעלעפאן פון קעשענע, ס'איז אריינגעפאלן אין קבר. ער איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן, ער האט געזען ער האט נישט די פעלעפאן, האט ער געוואלט וויסן וואו איז זיין פעלעפאן, האט ער געבעטן פון איינעם א פעלעפאן, ער האט געוואלט אריינקלינגען אין זיין פעלעפאן וויסן וואו די פעלעפאן איז, האט עס דעמאלטס אריינגעקלינגען אין קבר. האבן דעמאלטס אלע גערעדט אינדרויסן אז דער רבי אייזיק פערי איז געווען א גרויסער גביר, גרויסער גביר, אבער אין קבר האט ער איין דאלער אויך נישט מיטגענומען, נאר וואס האט ער מיטגענומען? נאר די פעלעפאן וואס האט געלערנט תורה שלמדתי באף איש עמדני, נאר דאס האט ער מיטגענומען, זאת התורה אינה דורה ותורה מתקיימת שמארצה ארצה מלאה, ממילא איז לאמיר אלע געזונטערהייט לערנען, געזונטערהייט, פרייליכערהייט, אויף א געזונטן אופן, געזונטן אופן, אוי געזונטערהייט. מסיים זיין מיט א מיט א ווי אזוי מיט א בעסערע מעשה ווי ס'האט געזאגט די סטייפלער רבי חיים קניבסקי האט געזאגט אין ישיבה קטנה פלעגט ער לערנען פון דעם די סטייפלער האט אים געזאגט אז מיט צען ווערטלעך קען מען אנקומען צו פיס פון ירושלים קיין בני ברק צו פיס פון ירושלים קיין בני ברק צו פיס יא גיין ביזן כניסה לעיר דא ביזן כניסה לעיר א ווערטל שפעטער פון כניסה לעיר ביז שורש נאך א ווערטל צו גיין פון שורש ביז חבצלת א ווערטל. אזוי מיט צען ווערטלעך קומסטו אן פון ירושלים קיין בני ברק צופיס. האט ער געזאגט דער סטייפלער, זאגט ער א בחור זיצט זיך אוועק לערנען דא, ער רעדט אויף א גאנצע סדר, בחורים לאמיר נישט רעדן דא היינט אויף א גאנצע שעה, ווי ביסטו מיר א שעה רצוף א שעה? מאך א ווערטל אויף פינף מינוט איז א ווערטל? הייב אן מיט א ווערטל. אויב צו די צולאכן די ווערטל איז ממשיך נאך א ווערטל וואס איז געשען נאך פינף מינוט. און צולאכט דיך גאר שטארק איז נאך א פינף מינוט. און אלא מאי האסט זיך געטראפן האסט געלערנט א שעה צייט וואס האסטו מורא? בלייבן עס בלייבן נארמאל עס לאזן פאר מקסימום נאך מענטשן נארמאל דא. פארשטייסט? האב נישט מורא עס בלייבן לעבן. מיט צען ווערטלעך קענסטו אנקומען. הייב אן מיט א ווערטל. אט קען זיין אז דאס איז די טייטש, די גמרא זאגט אין שבת דף ל', רבה פאר האט אנגעהויבן דעם שיעור האט אנגעהויבן במילתא דבדיחותא, ס'קען זיין אזוי האט אנגעהויבן פאר איינעם, אקעי חברה לאמיר מאכן א ווערטל, פינף מינוט, שעת סוגיות אין הייליגע אמוראים, נאר דאס איז אויך א מילתא דבדיחותא, על כל פנים, דער פארשטייט אבער, אבער איי וואן רבותי די בדיחותא דארף מען דאך וויסן אויף איי ארון וירא, די יצר הרע וויל דאך דיר פון דיר מאכן א קאטאטשוטש, האב שכל. מאך א בדיחותא, א ווערטל, ס'איז נישט נאר מיט די בלאט גמרא, זעלבע זאך מיט די אויגן, מיט די מויל, אביסל, אביסל, געב א אביסל דיך א ווערטל, יעדע איינער קען אביסל, יעדע איינער מיט זיין ביסעלע, אביסעלע, אביסעלע, אביסעלע דיך א ווערטל. האט ר' שלומקע זוויהלער געזאגט פאר איינעם, איז עס אסאך מאל, געווען צו א נושר, געווען א פון די פירות הנושרים, פון די שווערע בחורים וואס האבן געגליטשט, און און מ'האט אים געברענגט צו ר' שלומקע זוויהלער, האט איינער געבעטן רבי שלומ'קע זיל רבי באפרייען ווייל ס'איז א שאד דיין צייט און א שאד זיין צייט, ער איז א שווערער בחור לאז אים אפ, ער איז געווען א שווערער גליטשער לא עלינו, האט רבי שלומ'קע זיל אים געזאגט ניין ניין ניין, האט אים געזאגט זאלסט וויסן, ווען א איד האט א מלחמה מיטן יצר, אפילו אז ער ווערט נכשל צום סוף, די עצם מלחמה האט דעמאלטס דער רבונו של עולם גרעסטע נחת רוח פון אים מער פון מלאכים, זאגט ער איך בעט דיר איין זאך שטופ אים אפ וואס מער, נאך אביסל, די ווערטער האבן אים געראטעוועט. און ער איז געווארן שפעטער מיקירי קרתא דשופריא. ער איז נישט געווארן פון די גדולי הדור, איז געווארן א רב צריכין לו געווארן. האט ער געזאגט וואס די ווערטער האבן געראטעוועט, וואס האט ער אים געזאגט רבי שלומקע, שטופ אים אפ נאך אפאר מינוט. ער זאגט ברענג א רבי שלומקע האט אים געזאגט דעמאלטס אז די גמרא רופט אן די יצר הרע, וויאזוי רופט אן די גמרא די יצר הרע? מלך זקן וכסיל, קיין מלך מאך אים נישט, שטויס דאך א מלך, נעם נעם, ביסט א גבאי? ער צאלט דיר? דו ארבעטסט ביי אים? נישט מאך אים נישט קיין מלך, די ווערטער האבן אים געראטעוועט. און די בחורים אויך, דו ארבעטסט נישט ביי אים, לאז אים ווארטן, לאז אים ווארטן, דו ארבעטסט נישט ביי אים, זיין גבאי. נאר מיט אמונה.